larapa TV getba il pousse beni yamba ne wuto wende il pa mataba na wers mora kibaya antas yamba de ngal kelen puri la bar kusro yam nyakra sen leben tikre TV zugo runarara idna pakad mora kibaya kwilemse singu yamti min seninga singeta nyoko la yelle ne singeta sudasa yelle adobe zinda alzuma novembre kiura hampisi ila yopwe député rambatori assemblée nationale l'absence zinbewa yisna leose leosorbu totore sorbu totore député rambason sokoba sun tourni yokola calma sembe Burkina Faso ya wakata yobe lab yal sotone na lurse sorsoka bud fangil kapi sun tourni yokola tontom ntara Maxime Jean Eude Bambara ariaba mzin bene kolvenement ko Béranger Zambelongo to tasar ni mori Assemblée nationale la pabu kordo roble le patal sur metina parneda asan watun to tum ningaye labam tum bala ya tabages go ne la to mo bu to tori sin ya soba ya boton lapta soba Alassane Bala Sakande ezin resque sa boton wuligi absective mo pour sin jindi so sera pour que ligne yon ko localement ati way sababo ti go ne la taw dam sandba wala min sin ngeta yon ko lo yella tinga mena gan bana ramba abam jinde be ne le tabnan to rompa mi so yeskan me ya Assemblée nationale nan to rompa ven bu to tori zinken ne ni mbuy de ko au Burkina Faso kawa et quel Alassane Bala Sakande. L'Assemblée nationale est là juste pour interpeller le gouvernement. Assemblée nationale la siya député l'ambassade libya nembu de noya silva belma kawa yasna ile en penago ne la sna ile ton pa me kwais buto tole suntoin kon nembu da perkengre sna ile ti ton banga biawa ndawato ton zininga asan paso montongoy La résiliation et la défaitisme. Ce qui est né sudasa la nebulation comme na yidon ton zaban ko koltenga mi kameti wakat ni ngam so watanda ton kopson le buto to les zulé salarma ya kingo asan ya ne min sininga sangeta yon ko yelle son wiligi. Le problème qui se pose le plus souvent c'est comment identifier les ayants droit. Zulé c'est mi siade yasin ki ne na mana wana ton banga ne da man calma anandir da fada payil nanay wakata ninga awim zinitara livranki akadam pali wakata ninga kwamba pawda wisro mudlam sanda menga anzan sa paraba yil sirade asan somon pa dil payil nanay yimi kitame tinama sombe nakinde buto to le singanari sina yilenti apolunda maton pa ma fada la kandi nyari mbe lenda il y a un accompagnement qui est fait. Libre mais la tire buto to le son compte soda sa son sera quel toronti que ben li et quel compte de vin Des ravitaillements en ville. Si passé yazulu sombe sinkene son kitengan bandamba sombe galontem sa pour moi obnaton pa me abatida yami meti nakende mbe sinkene tumate weng la son sombe la serre de la libye ya toro anesa ya katersi tibala sangom tumte weng gumsumeng serra jin halkiongo lil wakat sombe tia pan kom slam wakat titum serra tum sna gilen tonri antidralenda edmi me tizulu sa son wawrame sinkene lenda weng le problème qui se pose sur le terrain. Bouda de la zabti d'abson compté sudasa tobna yilon ton zaban koltinga rifa gili ke pays wam abson pului labke lon convene mbuto tole ne bam sen sebab soka anankiti il 15 fa gili ke peton rompampang. Il arrive que lorsqu'il y a une concentration de force, effectivement, ça peut délivrer une puissance de force. Wakata nisi tan som sun ta son la san ngwa tabnam pakat boom yawa abuzapte de panga ayida ton son titengan bandamba la pabote yap son la san wawra la demi ritiri la il continue yelle brangis les apte de son cible le non dispositif Avzini ni sa boton la son wanto sa député san ba han wile tepsun ri anu on efsan certa boton la bam konsi de bala a tepsun gom boton na yela fa gili kepe dans ton rompit semaine. Toutes les préoccupations des populations burkinabées ont été relevées. Nimbu de zulé sa fa abatin alaka en sonsé si passe de me ya tuma absun zui man de pakantar wenge de ne bisi sun kom men yam liu nyinga nan ko lotin absun bo ne ki vede pelamba en passé ab yawdo la petien el kuni la abte da pawu la petien meti sur sa 15 fa san ton quantika sonsé meti da meti petien le wame parce que ça rassure. Je suis content que l'Assemblée nationale est compris. Msulia noro tibala député lamba obo wumam timasa edbe zabar porin titsira na taba lebe tuam pam panga zabni ta sonsa mamsulia noro nepsi yele bum ningawa wuligame tipe bulada ye yimbala la twin zabanton ta sonsa lileme tital bangra taba ya ban kongme la tun sungudi
tɩ b kõ teesgo sẽn yaa tees vẽenega lela yob tõnd la b sẽn dɩk n na n paam yẽsga botorna la b sɛk tigrmã sẽn kẽede ne yõ-koglga yelle burkina faso ka la b sɛka botorna yaa inata n wẽeda sẽn zĩnd beendã yɛ sabaabo tɩ b na n tõog n paam zĩnd yẽsga ina yi be masa wilgi yamba ti tumno ni ngob sombondan ti fondation don de swawa obler pihina la ni ronda yumda ratiti anora yum saba tumda tor sab yura san sakadanta samira sawadro to bona no ti inspectrice munawa adob ze komnori nankenga wodo kombe sarungwa labana ken kanga wa ya hananti ran likange spamni sembe kombe sarungwa antara kwamba la na kenra wutwa obsen tengbe wa mana sunoro ning parba ala kwamba sunurenti bala obrika tedo on komba teda ya bon ya ribdo leben passé nama teda abuto tore lab komba kwamba obtele manam sambuna sabati noel tira na yiti kamba ton wisi la pama nugubumbu rembumbu ti ya noel wakatu leben pahde tum kanga kelin yi mako ratiti kombe sa to damba nifi ni tonton ntara mami driana kamabu to brik venement ko ami valia to werside ya lagmental sul singet nimban zwe tum de yelleb sambonde ti don de shwawa tawul soba zekab nawrin kenga baisa kwamba zakin sembe wodo kane sambonde ti makowa nanti talab songul buto tole antas bais kwamba sembe benwa tum kanga siya vuka yob sobla woto ne arabia tonre an songnim ni sanu se sempatata pole mbe baisa ro porwa ler kuna sanangese ya ritel buto tole lab santalanti tasa asamire sawad ya bamba la lagmental sulab sambonde ti don de shwawa tor soba ton man woto wa ya hanna yile nton song ni nisba mehem vib kanwa to vima yinana parce que ton me gehamti feta hami wa kul woto ne zin ha fa ya tigiti ne ba sore man feti voilà donc ton me yeti fondation a tout ma nyara minga ya ham vibe prisonnier mo donc ya rien qui te ton me nyaka wakat kanga wati yum fa gilli yum na ha kulo sabo bi ton me wa munu bamba ti ton pa nyimu bieli lamental sul le tol sable be mana tigrib sambonde ti arab de noël la en kelon ko kwam ni si basambe baisa ro pora ne marama la tum kanga san ya ni bamba ya sinna yilin ti kwam me suri to yinoro la ton pa me kun bu totore si yit pen noël la nenge tum da kelen le ben yi wakato ta samire sawadgo si lamental sul le tol sab kel man bo le ne bi si basin tenya ba kel song ba ti ba me kelen keng tore ni songra mam tan nan ta ni natanam nande ngum pusa baraku so ninziba fa be kan songor mama mamu ha tunna gumda maren na yelli en fait maren na kayum kanga maren bali yum fa gilli a be ton serre accompagner ton aka gungul min han ko min tumpa bole nyi min na man bol mam pam bange Rwanda tum da ya wana tellement a hambe ben soutien mam nyi han lo pore ya société nisba han songrep ton wala sodibo yam la nyet mam ya tondo yuki wa ambassadrice la obra songra mam tumpa ambassadrice atumle wa ambassadrice tu keton songre ta bonne rouge ram fa ti bledina ram fa donc société ban fa gina ram songre ti tum na nan chen tore donc ndatum pousa ban barakna nanda ban baraka lam lebon le ko se nils fa wa ne to tin songa me wala hésiter opsonge ti fa gilia na malatenga lamental sulukanga sambonde ti fondation don de sawa ya yum fa gilli labmanda rasma yiptore tumbu totore labrière skuni entase nebni se sembe baisa road poussé wodokane la kaya la sanya ne lamental sul le tol saba muniga meti bamdabo ya ti tunkanga yidigi en Burkina Faso we visa na sapora irita be masa enke warstaba sinya yil warstaba yiri yumda yum to sey le pisi wa avril chuga alla kunda tigre ra sekdan zindi la ba wenga so wanke tontenga to bonti coronavirus nyinga kitame to targa yironda yumda arzuma son lora novembre chuga pisi ila yobe labsa manawa anor pisi so abla wotone la ronda yumda obrika kunde on ko Burkina Faso yin bu totore 5 septembre Burkina Faso tigre la Burkina Faso nan kelen ken tawre yila wenga yiliga mitini be nuwa su kapse nyaka aria Burkina Faso bibi rayemre yura sanbo nanta don sharp de batoro ya ba mo wanti pam kunda sanama yum to sey le pisila yemra to atontum nantara asanata siri bamti manani fkaseto la ya ami valia la convenement to tasade
Condé d'or 2021. Le lauréat est Yarem dem ningab simbonde ta don sharp de batero wa mpa me wor kun ningab simbonde ti kunde do 2021 wa sen leben pa se wor kun kanga adab leben pa ma wor kun ningab simbonde ti kunde du meilleur clip vidéo on randa yumna yum pila yiblo gor pole ninkanga sembe elema pourwa adon sharp de batero ki warastaba pourwa nerem dem de banase ratin yeta amzi 6b adez altino leben pa sa imilo le senseux adon sharp de batero winiga meti kun kanga bamsam pama ya nidi panga bamsam mane munto la yungo brema wenge wanti kite tebnan pam kuna la sa ni tum da vigin batol soba aja presse bamni ya barak pusor buto tole yitib no bimse wena baraka wena ba tadi ton pam to man kunde kanga wa parce que yaming mim tira mayiba tenga yel panana donc ton menga yeso usko na mbeni tondo de kunde kanga da wena mana toro kunde wato mana me ne bazina me yameng nemti soma aton perna wende la le per tengaramba ya des altino mpa me wor kun ningab sembonde ti kunde du publica itsana ngese ya wor kun buto tole na man bam pigab sembonde ti pri principal ma le pas wor kun buto to na man bam nu sembonde ti pri special ma labli kan ta se rem dem dem le nin kasam sinkin se debtoro remana king tor wenge randa yumna sa ya ne ja presia tum de vigni tol soba obmuini gemeti bam suria noro ti bala tum ni se fa gilli bam sandara tume randa yum na sinkede ni kunde wa vuk pisi soba pa ma pisugo ton bangti ton kunde kangawa dena ton manawa to ba ton ton pa manawa to ka ton pour la barakusgo dal pour publica ne va fa ni vuida na beb nerwa yawa porton jusqu'à rona mo hawa yum pisi pa ram pisi en tout cas pour fa barakusgo Zab kangar sinya kan nan perlem dem deba absam bonde ti soirée de kundewa pamalem dem de si Afrique we visa na sapora wa 15 septembre tum kanga keli sababo to kelen ting nan gan bandamba samode munto la yungu tenga ko lo wengwa lem dem deba leben en le da taba pala de sport zak pora wingi bangli lem dem de 15% twenya wa akaya woto ne simpame wor kunninga absam bonde ti kunde le plus joué en discothèque en liban passa José si y Côte d'Ivoire son pam wor kunninga sambonti kunde du meilleur artiste de l'Afrique de l'Ouest a inos bisi ya Congo demda bampa ma wor kunninga sambonde ti kunde du meilleur artiste de l'Afrique centrale wor kun buto tore lableben dike antasre demde ni sa sinni digpanga Afrique irbas dar mora kiba masa ani wisare hela masa ya wid mosa ni wisare ti sulninga senge top gungun bayila to bon kwera ti enema wasan bi pabra o mana warstaba sinya wid mosi san warstaba halayi ata novembre kula hampisi la ni rwanda yumda apan wenda yuma taba yiti rwanda o takame ti zuisa urlo mapasi birpa me tonton nantara a bilange zambilungu to konven mapasi ya hata la larm tal suning yursin sakde ne masin ya wodi musa tabra jing simbe pabra nan ton zoe ne wodi musa abrara yu puin soba wodi musa sanna zoe ablam pui abzin senu atab nan ton zoe leli hata dali la rahma yu puin soba nan ton teams wodi musa zoe se lenga leli singre zoe se yi wodi musa bam pila yobe anti taba la son wan nan ton basa ya petit danger ya bam ton lui tawre ni lor pori la syndicat zenga tonane sibiskis bam kelente portaba taba sobzingi groupe aw pour yine pila yibu la senti taba na wudga la wudgre porwa amike meta flamme na wa ton lui tawre ayilio to be yibu sobzingi aya safao abam to be taba sobzingi a big boss on wan ton wili vena attaque bam wede mo to lo nzo tawa serda tibala bsin na sing wakat kan soba yi bam pila ni labsin sing zo hebala akel so raboton le halan ton tari zo isa na wa ton sa atanam wata atombe yibu sobzingi tabe fe wa ton be taba sobzingi
L'association Nema sin ya ne ni si sun gondo bu mu sa pabar bendram abzoi sabsun zoi botonra mi kametia arasma yopo so botonra dabsun ton zoya altinin buida yizulum yibu na ton yarba sen ni sin on tom da buliga metef san ba ma sorlof wid mo sombo mi kida metanan ton zoya wasan serda deli kelen lebin ya sababu to banam pire ne ni sa fa gidi ke person wa ben na wa wudu ne bu de mo sam able le wuli batina ya décembre ki wa basro lar ni on ton zoya pabar benle adem sambisi yani wed monsa zwesa la kelen kolin gilwo to ne mora kibaya usi la fa gil kapi yam gesonga twiti vizugu tumba fa gil kapi le tunden mam kwesa tinale lamta ba ko na ba wen biwo tikibar simbi ile kolwoto liwatasia